Kalian pasti udah gak asing lagi deh sama boneka kucing yang satu ini. Ini adalah patung kucing yang bisa kita sering jumpai di toko milik orang-orang Chinese yang ada di Indonesia, teman-teman. Ternyata legenda tentang patung ini bukan berasal dari Cina loh teman-teman, melainkan dari Jepang. Awal mula ceritanya itu ada seorang samurai yang sedang berteduh di bawah pohon, teman-teman. Saat sedang berteduh, samurai tersebut seperti diajak untuk masuk ke dalam oleh seekor kucing. Benar saja, saat samurai masuk, pohon tempat samurai tadi berteduh langsung disambar oleh petir yang sangat kencang. Maka dari itu, samurai pun menamai kucing ini sebagai kucing keberuntungan. Itulah tadi asal-usul kucing keberuntungan Maneki Neko. Jangan lupa like, komen, dan subscribe guys.